jaga naithokmani wow gari atkai tongkha gari ikome ang tongkha ekdom kost tongkha 3 bar ma angkorka hamna jotono na bahai tongmai norok khakhayo kahamna tongmai na hingkai norok bai tini kaisa borok bai malai renai hingkai o chung tabuk bai songor thanai ekdom excited chung malai na bagui norok nai tongni ani video no skip takai tabuk ready ongbai ma pore norok bai malai nai tabuk hingkai chung tabuk thang tongo pura special borok bai malai bai song nogo pai shop bai kha to oh wati ni bagai lama mia gari kostong suka gari o or ob kaisin bike pata joton salai bike kotik sona berena petok petok toi ke phayo nogore phayo nogara ino sakai thukai ko mokholai tongkha hina bai songlong itau khan nogo thanchi nai dol kwang ma thanai bai songbo thanai chini yang bai songno na phaimani chung bongpara thalik bagan bai songni rabar bagan tongo yangkai buini nok Thaipolo bufang oma thaipolo bu thaibang mase thendri bufang nai thotong tong singdom mangani gari atkai tongkha Sungni para lama je pura hamya gari se gari ongkon siapa no hamya gari ikome ang tongkha ekdom kost tongkha 3 bar ma angkorka direct no nogo thangai Malaysia no nai thongmani jaga pa toy olai jabarang mena Paceri nani para